الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. وقال صلى الله عليه وسلم في الحديث: الدين النصيحة. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وقد فاز المتقون. Sininna tomatoa, anre sisebbu sidang jemaah Jumat yang saya hormati dan saya muliakan. Pertama-tama, tasukkuru'si maraja temmaggangka lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pada engkata moha nawerenna disi-disinna kesempatan umur malampe nariraki sie uleng yang sangat bersejarah, uleng ajajiangenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kita kirimkan atas junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining umma selleng malebbi. Tentu pada tapahanni, pada naissenni makkeda iye ulengnge uleng Rabiul Awal. Uleng ancajingenna ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna sininna umma sellengnge okko lalenna lino pada engka manengngi peringatiwi maulidna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi nasaba iyaro ajajiangenna ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam siddi anak biu-biu, Pak. Siddi anak yatim, jaji okko tengngana jahiliyah, jaji okko tengngana tau jahil, na de'na awelena. Iyanaro nassabari naperingatiwi maulidna Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh seluruh umat Islam. Yakkitto masalah lebih hadir, nappai itampu ale malebbina Nabitta, mate kasi ambo'na Abdullah. Nadapi umur 6 taung umurna Nabi Muhammad, mate si indo'na. Abengnga nadapi umur 8 taung, mate si nenena Abdul Muttalib, meki maka kanja sipa'na, maka lebbi sipa'na umma selleng malebbi. Iyana nassabari umma sellengnge naperingati maulidna Nabitta, nasaba melo iyangkalinga, Pak, melo iyaggurui, makkeda pekkogi carana weddingki bolei wija-wija pada-pada toha ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba de'na tomatoa makkukkupae de'na malasa ulunna nataro wija-wija. De'na pada riolo tempona makessing mopa keadaangnge, mario maneng tauwe narekko mega wija-wijanna. Nekiya makkokkoe tassere-sere tosi, mappabbinto-binto tosi wija-wijae makkokkoe umma selleng. Iyanaro nassabari umma sellengnge naperingati maulidna, nasaba meloi maggurui, meloi mangkalinga sipa-sipa malebbina Nabitta, sipa-sipa kanja'na Nabitta, kemudian naamalakangngi, mappagi-magi naweddingngi mancaji saba, napopada salama'ki ri lino, lebbi-lebbi ri esso ri munrinna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. Nasaba ri lalenna Akorangnge, napoada Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Engka itu Namulai Muhammad ampe-ampe malebbi, sipa-sipa makanja. Sining umma selleng malebbi hadir. Kurang lebbi 400 taung matena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nappai nala sara umma sellengnge peringati maulidna Nabitta, pada-pada toha engkae narampe nangnge pattotoe, makkeda sininna umma sellengnge pada engka manenni peringati maulidna Nabitta, naiye mancaji tujuan utama, iyanaritu to melo mangkalinga ada-adanna Nabi Muhammad, to melo mangkalinga sipa-sipa'na Nabitta, kega nulle mitte, kega nulle pappadai, narekko de'pa nulle mitte, iparakai toni bawang umma selleng malebbi. Sining umma selleng malebbi hadir. Nasaba tidak ada penegasan di dalam agama, tidak ada penetapan di dalam agama Islam di dalam memperingati maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, gangkanna umma sellengnge okko lalenna lino maddupa-dupakku carana peringati maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bettuanna, engkatu ri pallawangetta idi umma sellengnge peringati maulidna Nabitta dengan adat istiadat, dengan tradisi. Pada-pada idi umma sellengnge okko Sidenreng Rappang, Sulawesi Selatan pada umumnya, tungka-tungka iperingati maulidna Nabitta, ipakengkaki loka. Pakengkaki tello, pakengkaki lisu. Bettuanna, Pak, iya tau riolota, tongenni de namatanre sikolana, nege matanre tu falsafah. Bettuanna de tu napakengka bawang loka, lisu sibawa tello. Engka maneng maknana umma selleng malebbi. Aga bettuanna pakengka loka? Lokkani lao ri masigi'e. Lokkani salaini bolata, pajaini mamontongnge jolo. Lokkani lao masigi'e marengkalinga barakka. Kega yaseng barakka? Iye narampewe pappidatoe ampe-ampe malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Narekko purani mangkalinga barakka, lisuni. Iya pahammekka lisu. Lisuni. Sementara iyatu lisue, engka tu lisu lima sunnah. Bettuanna lima rokonna agama sellengnge. Engka to tu lisu, Pak, enneng sunnah. Aga bettuanna enneng sunnah? Enneng rokonna teppe'e. Iya. Lisuni. Tapallibu telloni atitta. Iyanatu pakeang biasa tello. Tapallibu telloni atitta, tattamalakenni aga ronangnge denre pura tangkalinga okko ri lalenna peringatanna maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi, kesimpulanna, Pak, iyatu peringatan maulidna Nabitta hanya merupakan syiar. Hanya merupakan syiar. Iya. Sampai-sampai Bapak sidang jemaah Jumat, engka mopa ri pallawangetta idi umma sellengnge, lettu iya essoe de nengka naperingati maulidna Nabitta. Pada-padanna golongan Wahabiyah okko Saudi Arabia, de nengka nammaulu. Sebagian kecil di Indonesia de nengka nammaulu. Nasaba nangka bid'ah. Alasanna, de nengka napatettong kubura Nabitta ko tengngana masigi'e Madinah. De nengka napatettong tello, lisu, sokko, loka dan sebagainya. Alasanna. Neke selain daripada umat Islam ini, boleh dikatakan 95% umat Islam okko lalenna lino, tungke-tungke. Mesir, Asia Tengah, Asia Barat, termasuk Asia Tenggara, idi tona umma sellengnge ko Indonesia, termasuk di Sidenreng Rappang. Tungka-tungka taung pada engka manekki peringati Maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pada-pada masengnge ewe. Makkeda engka mopa ri pallawangetta idi umma sellengnge, jangankan di sana, okko mai kampotta. Lettu yaseng de nengka naperingati Maulidna Nabitta, nasengngi gare bid'ah. De gare nengka napigau'i Nabitta. Kemudian makkutana ko idi, makkeda bid'ah iyatu. Nappa laibali makkutanana, kada de, aga pe iyatu makkatenni? Aga itu takkatenni? Nasaba ini kitab suci Al-Quran. Bid'ah itu iyatu Quran makkatenni. Bid'ah itu maksudnya, mari kita sebila ini kan pegangan kita. Misseng moga je Al-Quran itu punna Nabitta. Okkomi palapa kamumae, okkomi tulang-tulang kunte, ya palami Al-Quran itu punna Nabitta. Degaga bapakmu tu baru pakattasa. Degaga jadi nemu ya tu bid'ah tu. Aja napa narekko maponco paham Pak iye. Padahal iyatu peringatan Maulid Pak hanya merupakan syiar. Iya, simbol iyatu anue, engka loka pasokko simbol iyatu. Tennia tu mancaji tujuan pokok. Narekko engka manenni sipulung umma sellengnge, dipakangkangi ustaz, nabbicara-bicarangengngi ampe-ampe malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padanna walekki contoh. Seluruh negara di dunia ini, termasuk Indonesia, tungke-tungke taung naperingati hari kemerdekaanna pada-pada ini 17 Agustus. Setiap tanggal 17 Agustus pada kemana peringati hari kemerdekaan, mengenang jasa-jasa pahlawan-pahlawan kita, mengenang para pejuang-pejuang kita gangkanna merdeka pada hari ini. Aga bettuanna, sedangkan tolo pejuang-pejuangta, pahlawan-pahlawatta, tungke-tungke taung iperingati, apalagi Nabi Muhammad. Gara-gara engka manekki sipulung ko lalenna masigitta iye, Pak, gara-gara Nabi Muhammad. Nabi Muhammad jellokangngi laleng makessingnge, laleng malempu'e, gangkanna pada engkaki makkamalahangngi, naweddingngi mancaji saba' pada salama'ki ri suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining umma selleng mabingka hadir. Engka to ri pallawangetta idi umma sellengnge, peringati Maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam dengan bacaan barasanji. Maka iyatu bacaan barasanji, Pak, sitonga-tonganna sejarahna Nabi Muhammad okko tu. Kemudian okko ri lalenna barasanjie, Pak, salawat. Massalawatki, mappoji-pojiki ko ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Na makkedai Nabitta ri lalenna haddese'na, "Man shalla alaihi marratan, sallallahu alaihi asyara." Nigi-nigi salawatika, Allahumma shalli ala Muhammad, engka ciceng, majeppu isalawati pole ri Puang Allah Ta'ala 10. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Majeppu sitonga-tonganna Puang Allah Ta'ala, enrengnge malaika'na, pada engka manengngi massalawa untu ale malebbina Nabitta. Ya ayyuhalladzina amanu, sininna to mateppe'e, pada assalawa'ki okko ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan toro Puang Allah Ta'ala, sininna malaika'na pada engka massalawa, apalagi idi maneng sininna umma'na sallallahu alaihi wasallam. Memang cara yang paling terbaik, cara yang paling amal di lalenna peringati Maulid Nabi ini dengan dakwah Islamiyah. Nasaba dengan dakwah Islamiyah, di situlah Okkoniro yangkalinga ampe-ampe malebbina Nabitta. Okkoniro yangkalinga sipa-sipa kanja'na Nabitta, kemudian pada mamminasaki makkamalakengngi demi asalamaketta lino akhirat. Nasaba makkuare Nabitta ri lalenna haddese'na makkeda, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Nigi-nigi matuoi sunnahku, bettuangenna nigi-nigi mangkalingai bacaku, berarti nappitanni tu tanra ampujinna lao iyya. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Na nigi-nigi mappitanni tanra pappojinna lao ri iyya, sibawaka matu ri suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakinna napoada Nabitta ri lalenna haddese'na makkeda, "Kullu ibnu Adam khatta'un." Sininna ana' eppona, "Kullu ibnu Adam dakhala jannata illa man aba." Sininna ana' eppona Adam, termasuk idi maneng, tama maneng matu suruga kecuali de' namelo. Nakkeda sahabat, "Ya Rasul, wa man ya'ba ya Rasul?" Niga nakira-kira ri pallawangenna atatta de' namelo tama suruga manyameng-nyameng? Nakkeda ale malebbina Nabitta, "Wa man ata'ani dakhalal jannah." Nigi-nigi makkamalakengngi sunnahku, nigi-nigi mangkalingai bacaku, berarti iyatu tauwe tau melo tama suruga. "Wa man asani faqad aba." Nigi-nigi tau de' namelo mangkalingai bacaku, berarti alena matotu de' namelo tama suruga. Jaji idi nami bawang mite, Pak, bali bolata, sibolata, keluargata. Iya. Iya, engka tau rajin mangkalingai bacana, berarti tau melo tama suruga. Iya, engka tau de' mangkalingai bacana, sempajang pettu-pettu. Iya, mi nassempajang na pematuang mite. Iya, ko de' gaga, berarti tau de' namelo tama suruga. Jadi matanra matotu, Pak. Idi bawang mite. Nah, jadi kesimpulan apa? Makkeda tujuan utama ri lalenna peringati Maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, to melo mangkalinga sipa-sipa kanja'na Nabitta. To melo mangkalinga sipa-sipa malebbina. To melo mangkalinga ada-adanna Nabi Muhammad, kemudian pada yakkamalakengngi ri lalenna atuo-tuongetta ri lebo'na lino, mamagi-magi naweddingngi mancaji saba', nato pada salama'ki lino, lebbi-lebbi pi ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa mursyidina wa mukhrijina minaz zulumati ilan nur, Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqullaha haitsuma kuntum wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, amin, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wati ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan shadiqa wa rizqan wasi'a wa qalban wuqufa indal hisab, wal fauza bil jannati wan najata minan nari bi rahmati arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allah.